Fatua lö ta'angerönusi daroma li Lowalangi börö huhuo, ba migu 18 mbaŵa si siŵa 2022 ma'ökhö andre, da tahonogö dödöda. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö khöu Lowalangima, me ba ginötö andre ökaoni ndra'aga ba wo'angerönusi taroma limö. Da ma'andrö khöu, lau khöma Geheha-U ni'amoni'ö, fa'aboto ba dödöma, hadia ia gohitö dödöu ba daroma limö andre. Yaduhu. Taroma li Lowalangi tehalö moroi ba zura Sinunö Dawido faza 113, ngawua 1 irugi zi 9. Imane taroma li Lowalangi, Haleluya! Mi'anunö ya'ami enoni Yehowa andrö, misuno döi Zo'aya. Nisuno döi Yehowa andrö i'otarai da'e ba irugi zi lö aetu. I'otarai gatumbukha luo numalö ba gaekhulania ba nisuno döi Yehowa andrö. Yehowa andrö ba no salaŵa niha bö'ö fefu, ba italu'i mbanua si yaŵa lakhöminia andrö. Haniha zi fagölögölö khö Yehowa Lowalangida Yehowa andrö, si dadao ba zalaŵa yaŵa andrö? Ba sangidengide'ö ya'ia ba wamaigi banua si yaŵa ba tanö tou. Samazaŵa si lö töi moroi ba danö, ba samaoso si numana moroi ba dabu. Ena'ö ifataro ba ngai zalaŵa, ba ngai zalaŵa mbanuania andrö. Sangohonogö si lö ono ba omo, si mane ina nono matua somuso tödö. Haleluya! Tuho daroma li andre, ya'ia da'ö Yehowa zamazaŵa si lö töi. Tuhan menegakkan orang hina. Faduhu dödögu, oi fao dödöda na umane, dozi samati oi sanunonuno Yehowa. Heŵa'ae si manö tebai tabini'ö wa ato zamati si lö aboto ba dödö danedane satulö ba wamalua fanuno Yehowa andrö. Börö dania wa lö fa'aboto ba dödö, hadia zalua? Ato zamati si lö ba dödö fanuno Yehowa andrö. Abölö adöni dödö ba ngawalö gomasi'ö dödö ba gulidanö andre. Ato göi zamati samalua fanuno Lowalangi, ha si tobali fameta gesuanö, ma börö wa'ato'ölö manö. Faduhu dödögu, dozi ita omasi ita na aboto ba dödöda danedane satulö ba wamalua fanuno Yehowa. Na no aboto ba dödöda danedane satulö, fanuno Yehowa nifaluada, lö tobali zayazaya gölö, ba so göi khöda wa'anau gölö. Hadia danedane satulö ba wanuno Yehowa andrö? Si föföna, fa'aboto ba dödö fa'amolakhömi Yehowa. Fa'amolakhömi Yehowa ba mbörö huhuo andre, tefaduhu'ö ba ngawua si 4 irugi 6, ya'ia da'ö, Yehowa andrö salaŵa niha bö'ö fefu. Yehowa andrö si dadao ba zalaŵa yaŵa, ba sangidengide'ö ya'ia. Ba wamaduhu'ö andrö tebotokhi ba dödöda wa no sinangea nisuno Yehowa andrö börö lakhömi-Nia. Si dua, zi tobali danedane satulö ba wamolakhömi Yehowa, ya'ia da'ö, fa'aboto ba dödö fohalöŵönia ba mbanuania. Fohalöŵö Yehowa ba mbanuania ba mbörö huhuo andre, ya'ia da'ö, famazaŵania si lö töi, samaoso si numana, same'e fa'omuso dödö ba zi lö ono. Si lö töi ba si numana ba da'e tobali famasugi ba dödö mbanua Lowalangi, ba zi sagötö so ira ba danö si mate. Amaedola zi numana ira, ba hiza no ifazaŵa ira Yehowa. Si manö göi Khana, no ibe'e khönia wa'omuso dödö Yehowa andrö. Hadia zi tobali famahaö ba daroma li andre? Si föföna, danedane wanuno Yehowa satulö, ya'ia da'ö fa'aboto ba dödö fa'amolakhömi Lowalangi. Hewisa göi ita ba wanuno Lowalangi? Ya'aboto ba dödöda wa lö famaedo lakhömi Lowalangi andrö ba gulidanö andre. Andrö wa sinangea tasuno Ia. Si dua zi tobali angerönuada, fa'aboto ba dödöda wohalöŵö Lowalangi ba wa'aurida. Lowalangi sohalöŵö ba gotalua mbanua-Nia, da'ö göi Lowalangi sohalöŵö ba lala wa'aurida sero ma'ökhö. Na ta'osisi'ö wohalöŵö Lowalangi ba wa'aurida, da'ö zango'u ya'ita ba wanuno Ya'ia. Baero da'ö i'asogö göi khöda wa'anau gölö ba wanuno Ya'ia, heŵa'ae oya gabula dödöda, heŵa'ae oya zanandraigö fa'aurida. Hana, me aro dödöda wa Yehowa andrö tola ifazaŵa niha si lö töi, ba tola ifaoso niha si numana, ba tola ibe'e wa'omuso dödö ba niha ni'ailasi si mane Khana andrö. Si tölu ba afuriata. Fohalöŵö Lowalangi fondrege zebua ba wa'aurida banua-Nia, ya'ia ba wangorifi-Nia ya'ita khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Si tebai tasu'a ba tebai tasulöni da'ö. Andrö wa sinangea tasuno Ia. Ya'ami banua Zo'aya, Yehowa andrö solakhömi, si lö tebulö wohalöŵö-Nia ba gotalua mbanua-Nia, ba samazaŵa niha si lö töi Ia. Börö da'ö, da tasuno Yehowa andrö lö mamalömalö, me lö'ö sa tobali zazeagölöda, na tasuno Ia si fao danedane satulö. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö So'aya, si no ötehegö marongo ba ma'angerönusi iada'e. Da ma'andrö khöu, tanögö ba dödöma daroma limö andre, ba abölö'öga ba wango'aurifagö ya'ia, ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandröga. Yaduhu.